Mutallaka maiyafua zibá asé, talak bain, maiyafua íbattú iddot fala foredde óile, toi íbaye maar górot, yáni bafor górot ma iddot faledde óile, íbar uore ki ki ahkam ókkol jari óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar khulasa óiye de, uggwá mutallaka salasa al-bayin, yáni talake bayin ói giyé de, tin talak bayin ói giyé de, endilla uggwá maiyafua, íba iddot guzaronor mazé ki ki ahkam jari óibar uore? Háli íba nela gola gorí faribó né, zib zinot estemal gorí faribó né, endilla tendilla zin ahkam ín hon hon ciz dase íbar uore córan, yáni, mocru. Añí onorar muúntun añár muhtaramor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muazzaz muhtaram céhor sualor juab. E masala yián wadeh, foriskar. Ze maiyafua tin talak bayin ói giyé goi, e maiyafua íbar iddot, e maiyafua íbar iddotor mutalleka ódde 3 haiz otóba 3 mac otóba wadi hamal. Kiyólla maiyafuaindor iddot tin surot. Haiz aiyé de maiyafuain, macik aiyé de maiyafuaindor iddot 3 haiz, tin bar haiz aiyon. Maze maze 2 macor bútore zate tin bar aigile goi, íbar iddot hañsa ói zagoi. Zodi mace mace haiz óile, na, giya, doura aiyé óile, íbar iddot 3 mac. Zodi haiz no aiyé, doura no aiyé de maiyafuain zodi ódde óile, e surotor maze íbar iddot 3 mac. Zodi bacca tacca táke óile feçor maze, íbar iddot wadi hamal. E maiyafuaindor iddotor mutalleka. Emotte eçe masala óilde ki, ze maiyafuain talake bayin ói giyé goi. Talake raj'i, talake bayin. Talake raj'i zodi ódde óile maiyafua íba iddot guzaribo de zamar górot. Kiyólla íbar akd aijjó foijjonto baki táki giyé goi. Zetún foijjonto iddot hótom no. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or maze formar, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم ولا تخرجوهن من بيوتهن. Dekó na? Zamar góror maze iddot guzaribo. Honnúa? Ze maiyafua talak raj'i. Talak raj'i, mutallaka maiyafua raj'i, íbar iddot zamar góror maze guzaribo. Zodi talake bayin óiye de óile, maiyafua íba zamar góror maze iddot no guzaribo, ma bafor góror maze zaibo goi. Emotte iyór maze ekkán beci masala hassasa, buza foredde masala. Tóile ze maiyafua talake bayin ói giyé goi, ma bafor góror maze iddot guzarer maiyafua íba, e surotor maze nafaka ziba asé, gór ziba asé, íba hattú, íba zamar uore ki wajib né? Masala yián wadeh, foriskar, beler dekka. Yáni talake bayin zodi óiye de óile, tin talak wake óiye dóro. Allah subhanahu wa ta'ala formar, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. E maiyafua íba talake bayin óiye de maiyafua ma bafor góror maze iddot guzarer de, zamair uore nafaka diya no foribo, gór diya no foribo. Illa ek halotor maze. Maiyafua íba zodi hamil óiye de óile, talake bayin óiye maiyafua íba hamil, hamil óiye maiyafua íbattún. E maiyafua íbare zamaittún nafaka diya foribo, gór diya foribo. Hoto dolil? Allah subhanahu wa ta'ala formar, أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن. To, akhir ayator maze وأولاة الأحمال أجلهن asé. Ze tará maiyafuain, فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن, takriban ayator maze. فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. E nofaka diya foribó zamaittún, ó maiyafua, ze maiyafua zodi hamel óiye de óile, e maiyafua íba zodi mutallaka bain zodi ódde óile. Hotá yián beci hassas masala. Maincé gom gorí no buzé. Talake bain ói giyé goi, maiyafua íba ma bafor góror maze iddot guzarer dóro. Tóile maiyafua íba zodi hamel óiye de óile, zamair uore nofaka wajib. Górot wajib. En no dike zamair góror maze guzara no forer, bafor góror maze guzarleyó, ede, yani, góror hóssa hodún aiccé, ar nafakat hodún aiyér, ín diya foribó iddot hótom ówa foijjonto. Iddot mani wade hamel eri. Maiyafua íba talake bain óiye, kintu wade hamel íbar iddot. Etún foijjonto zamair uore wajib. Te ede ehón añárattú buza foredde, masala iyanor maze, ma bafor góror maze to talake bain ziba óiye, íba to ma bafor góror maze iddot guzarer. Zodi hamel óiye de óile, hamel óiye de óile maiyafua íba nafakat, sokon zamair uore wajib. Zodi hamel no ódde óile, zamaittún nafaka ar gór diya no foribó. Illa faqat talak raj'i ma diya fore de faqat, bain ma diya no fore. Zamair uore wajib no, halas. Ítar zimmattú halas. Íba ajnabiyar hukumot maze giyé goi. Faqat iddot guzara fore de kiyólla, íbar fet saf gora fore de. Onar zara fani onar táki giyé de. Etolla iddot guzara fore de. Zodi hamel no ódde óile, e surotor maze zamair uore nafaka diya no fore, gór diya no fore. Ehón e mutallaka ziba bain óiye íbar hukumor bútore añár ustade fusár lodde, fusár lonor motolob óilde ki faqat íba de ehón mutallaka, íba talak bain di félaiye, tin talak. Íba ki zibo zinot ziyán asé, maiyafuar háza maza zin asé, ín ki mana niki? Coran, e maiyafua íba háza maza zin asé mana no. Íba talak bain zibo goi íba. Ar ere zodi hono munasabat tunasabat tákile, boro góror maze íba ere zai faribo. Zorurotor benar uore dinor maze ham goitte uddá zai faribo. Íba maiyafua ajnabir hukumotor maze giyé goi, talake bain zetó giyé goi, halas. Íba ítalla ehón halal no, halla. Zouja walla ítalla halal no, íba ajnabir hukumotor maze giyé goi. Zetún foijjonto maiyafua íba ar uggwá zamai biya no gore. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Te zamai bou íba to mutallaka bain zodi ódde óile, boro góror maze, masalan, nafaka diya no foribo, gór diya no foribo, zerfor ma bafor góror maze iddot guzara foribo de, yiánor uggwá hadis, yani, hadis sahih, Muslim Shorifor hadis, 1780 nombor hadis. عن الشعبي رضي الله تعالى عنه قال: دخلت على فاطمة بنت قيس فسألتها عن قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها، فقالت: طلقها، فقالت: طلقها زوجها البتة. Talak bain diye hoddé. فقالت: فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في السكن، في السكنى، في السكنى hoile ho, والنفقة. Tóile hoddé añí nalic loi giyí Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbarot, maiyafua íba hoddé, Fatima bint Kais hoddé. Hóssa bistar mutaalleka, nafaka ar góror mutaalleka. وأمرني أن أعتد في بيت ابن أم مكتوم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, tui Ibne Ummu Maktumor góror maze ki goribi? Iddot guzaribi, yani tor ma bafor góror maze zabi. Tor boro ucir góror maze tui iddot guzaribi, ar tolla góro nai, kiyó nai, nafaka hóssayo nai. Arek riwayotor maze Muslim Shorifor de, قالت: فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا نفقة لك ولا سكنى. Ar riwayotor maze tolla nafaka ar dase gór nai. Kiyólla talak bain zetó giyé goi, zamair uore sisin ki ói giyé, hótom ói giyé goi. Dolil wadeh, Muslim Shorifor hadis. Liháza maiyafua íballa zib o zinot ubálla buli háram de, ubálla jaiz no zibá, ze maiyafuar zamai mori giyé goi. Zamai mori de maiyafua iddot guzara de no né, 4 mac 10 din. Allah subhanahu wa taala formar, "الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." 4 mac 10 din. Ei maiyafua íballa buli zib o zinot mana de. Góttu neeli no faribó, bela hájot, bela zorurot. Ei maiyafua zibá mutallaka baena zibá asé, íballa moftuh, open. Kintu córiyote ze sistem bañdá de, yani córiyote Islami ei hijab, hijab loi renela foribó, ajnobi maiyafuar loi, ajnobi morotfuar loi matá bola gorí no faribi, híluwa zibá asé íba mana, ei bekkún ódde, íba, yani iddotor bútore ók ba ar ók íballa mana. Allah subhanahu wa taala formar, "يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن إلى آخر الآية." Yián ektiyar gora foribó, iddotor bútore ók ba ar ók, kintu zib o zinot yián mana no. Hono ihtefal óile, hono munasabat óile, éçe zai faribó maiyafua íba. Zibá tin talakka maiyafua zibá iddot guzarar íba. Tóile iddotor mutallaka 3 mac, haiz aiyé de maiyafuain, haiz no aiyé de maiyafuain, afwan, haiz aiyé de maiyafuain 3 haiz, haiz no aiyé de maiyafuain 3 mac, zodi hamel óiye de óile, wade hamel íbar iddot, tin surot. Tóile khulasatul jawab, ze maiyafua iddot guzare talake bayen, ei maiyafua íba boro góror maze, maiyafuar boro góror maze iddot guzaribo, ar maiyafua íballa nafaka ar sokon ín zamair uore wajib no, ar zibá zinot zin asé, yani haza maza, ín mana no, ín ódde haza maza gorí faribo, ete zodi boro góror maze hono munasabat óile, ihtefal óile, éçe zai faribo, kintu córiyotor hélaf neeli no faribo. Córiyotor hélaf mani hijab sára ari. Buijjó né hotá? Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.